Hai dolrok bahai tongbai so dolrok ke singtini obidin bisingtei khwkchi kotor Instagram reels video ni bisingtei famous ungjak selanai thokbai malai kok salanai so abni bagai norok kok sanamu chungkhang ke tiat tongni so dolrok abni sikang ang norno kaisa kok sanamu chungo an channel ang 1k subscribe kaja khenaina mu chungsuka dolrok abni bagai norok kisa subscribe himan jaga siniri nane ba bahai ang tongkha jani norok bo hai selanai thokda man tongane a subscribe himan jaga siniri ma baino a kon dolrok kisa siniri najita Boy Bible shol thaya ani jadu ni hamjamu mo video bo bus kosto ke sinam khana Australia ni pato thangisi bo ob video no shoot khaina le naila bus nai thok tong khana jelabo uma khomji hai heni le bori rok koborta khabai dido be babai shona kere ani jadu ni nai thamu paya boro pai tong na no rangsani gan thairok naila bukhuk se nai thoglangmani o mukhra burani bukhuk khaisi ngi tongo o naidi o jaga bo buas kongsak kerei no rangchani ganthi o kubuja a jaga da rangchani ganthi tong angba tin saiman ble nung sawo shojangai kere goron chaduni nung samani ko tong tu tinya mui tu manu nung samani ko likumu tamu rokhno tamo abu tamu rokhno tamu samani klai kha abo tamu dance sinja abo godana kolo khe musalai tijak yang waisa ke kol lai tijak abo da musamani tamu dance sinjak abo rokno sawi khnar la kisa class 1 da pass khaiman kha nang class 1 class 1 ni 2 da kawiman kha bose lekha poriya college thangyen chai tongti male class 1 se 5 bosor phelangai lachi jagai lekha poriya yakari ma tongna ble botabo ni tho tabuk sung asugui tas thunglaina ni no dut chamani mokhang baida nung dut daka khana dut chama daka khana ne tas ni ulta phalta de saiman khana ne tas thangna han chai tong chira tam na hin lengta tam na hin abda saiman ne bo dut chamani mokhang bai se tas thangna han chai tongti male lama asugui beri sikla nai beri sikla baino thapra phungsa rijeke uri thangane langkri phara sikla de nwngnai secret baine ko biri phana nwngnai abrang tachini next generation borkse biri pai nungna phung cigarette pai nungna phung beri sikla naina phung college thangya phung tam sing bai no dunia acho macho angbo no van shogo ani sheshkang de no khung khai pai no abo da nung wan suki tong nin video naina skang angni ni khwkchi skang nugrago tamni bagi hinga ke o it batani pai hoku thamani pai haike hoku thamani je kosom ungi tong mani nin khwkchi bo sem am hakina somoi tongka nung pata biri sogi nung mani somsu kata ni khwkchi hingke nung bai bo bori kajagi tong na ba nin skang nu khung khayang ke tai tam leng sina ba nung tam wan suki nung bai kajang man sai dunia tai ba chela kaham tongo nung berma somoso da pai sar phaiman ba demani ne hu thai no ye angle por o hale aini shambo ta pai shingi bokho photei mo jorne barandi teklai bigrade madun no ye tonglaina nangna nangya abuta sakode sekangni besakse naigade mela thangkang ke angno no chomin paichar nai hinai sajage pharijak ma hai jemon tongthokjang ma hai ke engi tongkani besak taibesi naidita bini kol marok bo cycle handle chaluk ma hai engi tongka naidi so dol rok ke ang botini entertainment khaite ani bukhuk rok ruaisuka so hangke tini video ar na paisinai hangke video na chajagi tongkhangke video na kaisa like khairan tapogdi and channel ketal engi tongkhangke channel kaisa subscribe khairan tapogdi dol rok ang bo 1k subscribe kaja khenai na muchung sukha